l'amore e il mare arriva l'onda impetuosa ti travolge ti sconvolge ti lascia senza fiato improvvisamente non sai più chi sei nell'abisso tutto sembra nuovo il tuo cuore impazzisce la tua mente vaga le tue sensazioni sono eccessi il tempo passa e il mare si calma arriva la serenità allora assapori la tenue carezza riesce a decidere la tua direzione nuoti serena ed appagata adesso possiedi il piacere puro semplice sereno tranquillo e certo questo adesso è il mio amore non più impetuoso ma vero e intenso